Juju bekkunore. Te ecche Bangalore amar executive meeting oi gelo, bahut successfully oi gelo. Ei executive meeting o daga oyede olode goda organization ore hinguri strengthen guribo, goda Delhi NCR ot amar Chakma gunore hinguri protection guri pari from various discrimination ottun, cultural identity hinguri promote guribo, te goda Delhi NCR anot seno bishoye amar alap alochona olo, bahut successfully dole olo. Na oye, onek alap alochonattun mui mane di ekkan ami mui share guribatte jem. Te siyan olode ecche mui onek manjottun pijor gocchong, as a survey gore para, je mane hidu onek manuj mane ecche 14-15 bojor dhuri agon di. 14-15 bojorot ecche iyanye dega no jai je hi hoi Noida mane Delhi NCR ot Chakmar mane jiguno ekkan problem ok, ba maramari ok, ba mileunor, miler problem, miler case ok, te siyanye ole hono Chakma somajor bare no jai. Kintu ebarot hi hoi hoyekko leader-e tara leadership ani bajebatte bilinei tara hi hoi se mane se case-an dega jeye, Santosh Baburare je jennai gocchon, siyen hi hoi Chakma somajor bare tara nejeyon. Te siyen olode ottonto mane dukkito. Karon Santosh Baburare jen nahi gocchon mui hobar sem, siyen olode enough oye do, ek mas song jelot thei elo goi, hei elo. Siyen mane hi hoi, tare ST Atrocities Act invoke guribatte tare mane sen chesta guri agon. Te tumi jai sai guri seyo. Karon Santosh Babu court-e sen decide guribo, tar kanune tar own action te guribo ekkan age. Kintu se ugure ST Atrocities Act Chakmare Chakmai mane singuri mane gorana hono do mane siyan olode usit noi gurine. Bana Santosh Baburare gocchon bile sen noi. XYZ jare gottak sat. Karon helle to ugure-o guri paron, helle onyo-o guri paron. Te senotte ami siyen olode strongly ami sen defend guribo. Helle toma ugure-o sen oi pare. Karon mui mane iyen hobar sem je overall ami ecche meeting-o jen nahi gurilong, bohut successful dol alochona oye. Proti mileunore ami hinguri aware guribong, ba idu jidun nahi hobom pora bola ejon, sigunor proti ami aware guribatte ami onek mane alap alochona, dol alap alochona sulle. Te senotte ecche ama meeting-o successful onei mui onek jidukko executive member attend oyon di, mui as a advisor body-t onei bohut huji je attend oyon di successfully. Mui tomare bekkunore dhonnobad dinei ecche hodagan iyot thum guri dilung. Te juju bekkunore, te ecche ami ekku executive meeting ekku rageye, bari henoide dol discussion gocche, emen henoide well henoide successful oye. Te ecche mui Bangalore 5-6 bojor olungi, mui henoide Chakma Chakma jodi ami hocche bajedi oi ba henoide ekkana jodi problem jodi create oide oi, obo song henoide higher authority song no jai. Te hintu whereas henoide ei polabot jeye ai, jiyan nahi Santosh Baburar case-an do bekkune hobor peben. Te ecche ei level-ot henoide ami lungei, ecche mui jokke 5-6 bojor age henoide mui jokke nahi Bangalore mui jokke nuo nuo ecchong, sokkene henoide ei je building-anottun mui hoda hongor, se building-anot henoide Chakma henoide onek henoide peden hedak, ba henoide sexual henoide ama bonune henoide harassment gora hedak. Te ikkunu henoide non Chakma loi fight gotte bari easy. Tarare ami henoide sida guri pari. Hintu henoide ama Chakma biyuno henoide fight gotte bohut henoide hosto. Te hoyekko neta uni Delhi-ttun henoide ei politics ani henoide gotton, tara personal benefit otte, te sonotte henoide tarar henoide, tarare henoide tara mindset to tara intention ani henoide ama Noida manuchchune aro Chakma somajcho henoide bujana dorkar. Just for the self henoide benefit otte. Te sonotte je nahi amar ecche discussion solli, ecche bari henoide successful, aro bohut bohut dhonnobad. To bekkunore, te ecche je meeting ecche amar ibot organize gora oye, executive member unor. Te ecche amar ei portfolio je elo, existing portfolio elo, sini amar reshuffle gora oye. Te se portfolio anit mui hojem, te first-e olode Vice President, iyene Buddho Jore mane promote gora oye. Te tare dhonnobad. Te amar second Social and Welfare Secretary amar Ayub Kanti, tareyo promote gora oye. Te jatte aro amar third Cultural Secretary amar Poro, Por. Por. Tarpore amar Religious Secretary amar igot Tinku age, Tinkure, Tinku te kathaliya. Te aro Executive Member amar Bipin Chakma. Bipin Chakma.